Cześć. Fajnie, co? Co? Co robisz? Kupę zrobiłem. Chodź zrobimy, mój kochany. A mówisz po rosyjsku? Jawor. A jaki jesteś duży? No jaki jesteś duży? Tak. Jest. Taki jestem. Taki duży. Powiedz się. To cebula. Tak, dziadka. Ja cię dobry posiadczę. Co ty jesz? Ej. Ej. Adrian, nie wolno gryźć. Adrian. No co? No to, co słyszysz. Nie wolno gryźć krzesła. Tak? Tak. Dobrze wiesz. No chodź. Ej, co spało? Ej, a nie. To jesteś. Nie kocham cię. A widzisz sobie? Moment. No bo się ciąpałeś. Jak ty wyglądasz? Nie skup się. No co to naprawiasz? A cholera. Co teraz? Muszę do psychiatry. Muszę do psychiatry. Nie bój się, ciuku. Fokus pokus. Czary bary. Hokus czary bary. Czesiek grał pod płytkarem. Aha, no ja też. Cześć, ciuku. Papa. Muszę iść do pracy. Muszę iść do pracy, wiesz? Muszę iść do pracy. Papa.